Awa on naa ŋo jombata. On ko to jombata. Naa ŋo jombata de. Mo fierté la mi faala. Fierté ɗa hirsete woni. A hirsete woni. An e jawgal o lanni di. Ɓiɗɗo julɗo ittata wonki. Ɓiɗɗo julɗo alaa min ɗon mon julɗo. Min ko min yajora woni gollidude. Min naa mi julɗo de. Mi alna ma. Ndaara moƴƴa e ɗe giteele ma. Hannde on ama a yiwan ɗon ko hoore ma ka mayɗo won ɗo. Payɗe no arde. An e dewgal ɓayɗa heega worɓe a haara hikka. Voilà. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Fuɗɗi sintirgol. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Ɓiɗɗo julɗo sintira si maaya. La ilaha illallah. Hey, kono ɗa ɗaɓɓitude. On ma jirma. Ko jiwo, mi anndaa on to yaade, o dogi mi. Honɗum, mo mi accirma on? A waɗata ko honɗum? Billahi mi anndaa on to yaade, o dogi, o dogi, billahi mi anndaa. Hey, ari ɗo, ari ɗo. Mi accira ma ko ɗo yaa feetu. Wallahi mi anndaa on to yaade. Mi sa feetu. Mi anndaa on to tawi ma e suudu goɗɗo, goɗɗum mi ari mi tawi o dogi o yehi. Ko ɗo mi haɓɓi mo, min mi haɓɓa goɗɗo, ko no firtori? Mi anndaa on no firtori, mana suudu goɗɗo firtori, so tawi ko Hey, hey, na wi naata e bandiyaagal. Ko min. A feetano si nanata e bandiyaagal ka. Awa yaltine on jo. Ma ko mi warayno mo kon kam mi warata remplace mo. Muññu. An ka min mi ñaamino mbuuɗi mbu. Hey, hey, muññu hey. Yalla, muññu. Mi muññu on to, on to jiwa woni. Mi anndaa on to yaade. Mi muññu to sa artirimo. Mi anndaa on to yaade. Min. Billahi, halla e suudu goɗɗum min ndiyan ɗa mi ari mi tawi o dogi o yehi. Ndiyan a wataji to, min ni mata accu jiwo no, quel qu'en soit, ta accu mo no kanko tun. Mi accuno goɗɗo dari takko makko ɗo. Hombo? Min mo ndaranam, min mo ndaranam, ɗo mi nasi kon. Hombo accuɗa hombo? Min ko am mi anndi. Sa mari payre goo, min ko am mi anndi. Honto mo woni? Mi anndaa on to yaade. Jooni habbo mi ɗaɓɓita mo jooni, mi ɗaɓɓita. Sa addaali jooni, si mi hirsi, ko mi hirsay non, ko am mi warta remplace am makko. A nani? Mi ɗaɓɓita, mi nani. Ɗokkoni radio aju, yo ɗaɓɓita makko yiɗa mo. Fais chier. Bon, Biro, noddi lan ka mon ga. Donc, haray mi hewti, parce que yo anndi menen ko woni o ko heñayde. Donc, on anndinan ko woni tigi tigi. Arshom, si mi noddii ma. Naam. Ko woni hara mi noddii ma en hiwrondiraali ko woni wo ko heña heña? Enen ko heña heña de ko woni o Biro, accee non hakkee de, kono men retard alaa ka men. Menen hay fondugol e goɗɗo pandi welataa men. Donc, ko woni o waɗen heña quoi. Hay fondugol e goɗɗo welataa ma, an e goɗɗo e ɗon hawti haaju, on fondo, on yi'indirta. Biro acci hakkee de, ɗo waawi lan expliquande ko noddiɗon lan ko waɗen heña ka. Sikki tun mi naati ka mi anndaa. Naataali ko anndu ko anndaa dey. Aw. Naataali ko anndaa few. Aw. Ko mbuuɗi men heddi ɗin. So tawi ko ɗum kadi, ko ɗum ñammi mi faala e waɗu heña ko watte wo quoi. Parce que mi faala jooni récupérgol ko ko heddi ɗon. Parce que ko non haaldirno ɗen. Faala e waɗu ɗum non quoi. Mbuuɗi heddiiɗi ɗin jooni ko ɗin aranɗaa? Ɗin mi arni. Eh? Kono ko waddeten ko e hoore fija jala e hoore doy doy jooni arani ko ɓuri kon hendinoɗaa ko seeɗa ni lutti ɗum kadi wonta fija jala. Mi faami ko noon kay so yi on noddii lan yo mi aru. C'est parce que goɗɗum no hakkunde men, si alaa no hakkunde men, on noddataano lan ka. Donc, kay mi haalir ɗo intention on ɗum tigiri ɗum, doit kan dérange de an ton. Donc, min projet mo alduɗen on waɗen ɗum ɗon woodi décala quoi, c'est mieux. I décali? Non, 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 mi faala waɗen heña mi décala quoi. Parce que min, mi waɗi tigi tigi ko wiɗo lan kon fof ɗon anndi, na fii so on annda. Mi waɗi mission mo landiɗo lan o mi accompli mo. Mi tortiri, nan mari mo, nan gardi mo en otage, no wi'irɗon non. Donc, onon kadi waɗee no duyra non. Jontoton lan ko lutti kon. So tawi non na ɗum kadi, so tawi on faala changer en kadi programme on, nde waawi changude. A waawi yalde mi dévoila fof, mi haalna jama on fof, ko onon immini woti, menen min hula, mi hulaali kaso boy. Menen mi wotino kaso taw. Ay mo yigite ma. Gonga. Mi wotino kaso de, min si mi yehi ton, ko ton ñamburani la wonde. Voilà. Ko ɓay. Awa na non fii o affaire men ɗo. Ko nun aranɗa na mbuuɗi maa ɗi. Ko ɗin waɗe. Eyyo, a wata wowlirno, min o hatta lan wirtude. Min miɗo anndi kaso no hulɓinii haa, kono ɓay maçon jon ko nder ton wonta haa para. Mbuuɗi ŋaranndaa ne. Ah, luttuɗi ɗi. Ko ɗum. E laala. Yaani ko ɓuri deemuru ka hannde.